Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangurip nu Allah amya maratiaya. Balasang kanu Allah sadapi tetamanyan abala sa mga pipia. Sabab ko kapusaran niyo ko mga orasyo. Ay papo makinagiyo ko mga guru niyo mga ulama. Sadiran di kan diuro basay si ko Quran aguso sabdan o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imanto mangurip no Allah na ay pumagusayin tanong sa makampat na so kini sa parno Allah ko isa ko mga paparangayan adinian pagkababayan. Isa paparangayan adi pagkababayan wa Allah subhanahu wa ta'ala na diyang kanan akapanakabur. Yang kana nakatakabur na ginan so kapangimpuruan. Ginan so o katakabur kaya sababan sa kiararangiti wallah o iblis sa kaya panakaburian sa kaya suguon wallah sa kasujudin yan ko Adam na danyan gulawla. Sabab ko kaya takaburian at tigyan na so Adam na pungkulo pa nasakam na po na ko si ko apoy. Naswapoy na mapuro, nasulupa na mabuba. Diyan mangurip no Allah. Inisa paru Allah sir katano uba tano di panakabur. Pituru Allah si suratul Luqman ayat ay kasapulu agwalo. Wala tusa'ir khaddaka linnasi wala tamsi fil ardi marha. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Waqsid fi mashika. Waqsid fi mashika. Waghdud min sawtik. Inna ankara al-aswati la sawtul hamir. Amanan yan na din ka tangkiriin so paras ka kung mga manusia. Amanan ko ta din ka tangkiriin so paras ka kung mga manusia na dingkang baloy a ginawang ka at tumatangkiri. Ada taruda itatapian yan. Udi na dingkang baloy a ginawang ka asisil ka so mga tao. Udi na dingkang baloy a ginawang ka dataruda pa ka harapang maka. Yuto mana pada mana ang koto adingka tangkiriin paras ka si ko mga manusia. Emanon yan na sarampangan ka sa mga manusia sa kasarampang kapangalimbabaan, kasarampang kapakiruyudan, kasarampang mananyan na bilang ata. Wala tamsi fil ardi maraha. Nagudi ka plalakaw si kulupa sa mananyan na mga ngandag. Mana mga ngandag na dataro dabubugan ka sa kararamagandang. Lalakaw kasi kulupa na kagiya sa kanamatgas ka mama na dataro o masisisi sulanan. O di naplalakaw kasi kulupa na kagiya madakal kay bulawan bai na datar din o amaran yan na pukang gikasan sulanan. O di namapiya kay trap na datar din o sa mga tao na pagkaurapay siran sa kapsigod ka ama Petra sa manutong na inisa paruto Allah. Di ka lalakaw si ko lupa sa kapanakabur. Udi na ayamanan yan na kapangimpuruan. Da itatapian ka. Da abang ka ayamanan yan na pakadadatar sa ginawang ka. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Kamataan na sa Allah. Na din yan kababayaan so lang na mga tao, mga matakabur, mabubaya makibantog. Mabubaya makibantog si ko mga manusia. Na din ang kababayaan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Adiyang kanan na tao, ayabu wa kabayan. Na diyan di kang bantu-bantuga o mga manusia. Waqsid fi mashika nagu ay manan yan na pipiayin ka o di na
waqsid fi mashika nagu sukudin ka so kalalakaw ka di tanto magaan na di man tanto malumbat lagyan na ni kasuko di ko kalalakaw kaso mga bilang tao na masukod siran kalalakaw marataw baka tanto ading gagaan kaplalakaw ka pengadudasan kaso mga manusia na maratap mano baka tanto di pelumbat apkelangan ka so mga manusia so suku din ka pipia so kalalakaw bilang tao wagdud min sautik naguong ayaman yan na pakainayan ka o di na baliyang kaso lagam ka malinano sadyang kotong kapag kasimbuang ulagam ka siko mga manusia maratas ulagam taripasong marataso lagam adataro o bapuko pakapamakin ka ng mga tao marataso lagam tanto matanog piyakaguwad siko mga manusia ginan mangurip no Allah inna inkara al-aswati la sautul hamir kamata-mata na tigwalla kaya miya karata-rata kulango na mga suara miya karata-rata kulango na mga suara na susuara o hami susuara o humar o himar dinan sumait wa kuda miya katanu-tanu gisuara miya karata-rata po makinagan nagupiya kaguwa nagung piya buk po makinagan ginan marata ko lang una suara na pananggilay nga ubang kau tumanggulaw na mangurip no Allah yang kay emanan yan na kapangimpuruan na kabuka panakabur ng barang kapanakabur sa kadato kapanakabur sa katayid kapanakabur sa bangonsa kapanakabur sa kawaraw kapanakabur sa emanan na ilmu kapanakabur sa tamok na taman ko paratiya na di ko pa kayo di pa nakabur adyang kan na paratiya tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala ubang kamatro bas ka tawa malay paratiya banga matro ang ubas kay tao ayamanan yan nakiyalaan siko sabut udi nakiyalaan siko ilmu kadianan nakapangimpuruanan yuto mangurip no Allah paninta ko Allah pala talud mabaliyam mangingin sukur na gumangalibabaan assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh